Ene Jakobsoni tants, tantsime Aissa, põhisammud ja liikumised. Esimene põhisamm, pehme kõnd. Ja. Teine põhisamm, tervitussamm. Ja. Neni kõndin vajun ja lahku läksin ja kokku jõuan tervitaan, lahku jõuan tagasi. Kolmas põhisamm, kahesamma valss otse liikumisega. Ja. Kahes oma valss vajumisega kõrvale. Ja. Neljas põhisamm. Jalaheitjad kõrvale koos kahes oma valssiga. Ja. Mõte diagonaalid, teine ja kuues turk. Lõpetan käe vangu. Sama tegevus ringjoonel. Ja. Vahes oma valsvõida kodari on sisse ja välja. Sama põhisamm, kõnd ja valss, aga valssisammudega lahku ja kokku liikumine. Ja. Kuues põhisamm, jalapanek kannale ja varbale. Ja. Korda kolm värand pööret. Seitsmes põhisamm, kõrvalsamm rõhuga ja kohe juurde liikumine kahte viirgu. Ja. Seitsmes põhisamm kõrvalsamm rõhkudega ja liidame juurde kohe tantsus mineku kahte viirgu. Ja. Käela pööre kiikumisvõtte liigun tagasi kahes viirus. Kombinatsioon tantsust. Kõnnisamm valsiga, valss koos tõstega. Ja.
avatud tantsu suhtu kui loomingulisse lähenemisse. Põhisammud ikka õppi oma raamatust ja need, mis ette näidetti. Siin on loomingulised inimesed nagu me kõik ja see on annud meeleolu ja skeemi vaatamiseks. Head õppimist sulle!